Wb tuaj tsev ces yog pham na. Koj tias nej cov kwv tij tsav foom koj tsis tau pom na, koj nyiag npawg tsham cov yas cov no na. Kuv tuaj thaij kuv tuaj txiav mus loj kuv cov na. Tsis npaj nyiaj tuaj na, qhov kuv hais koj na. Txhob ua teb qeb nram koj lawm, teb qeb tsuag tas os. Tuaj npaj koj cov nyiaj lwm xyoo tuaj yuav teb pem no tuaj ntoo yas pem no lawm. Yog tsis ua ces tsis tau nyob ua ke tas lub neej tiam no lawm. Yog cov yas loj loj no tiag, zoo no ne tsis ntev ces tau hlais os. Tus yees no thiab. Kuv cov ces kuv xa xa li qhov duab koj pom koj xwb os. Mas yees no rau koj, koj thiaj pom na. Koj nyob deb deb ces kuv yees tau rau mas tso YouTube. Tshav ntuj ces wb tuaj txiav ceg yas coj mus pham yas tso peb tsob na. Yas zoo no, yas zoo no xwb kav. Cov ua teb ntau ces yeej tseem muaj nyiaj li lawm, yog tau hlais yas. Thaum cov tom me xav no ces tsis tshua txom nyem os. Ces koj puas npaj siab tuaj ua na? Yog npaj ces muag koj cov qeb tas ces npaj nyiaj tuaj yuav qhov kuv hais no na. Ua ntawd yeej zoo yuav thiab na. Kev tsheb loj yeej nkag kiag rau hauv thiab na. Qhov kuv tham no ib rau koj no, pob pem teb pem no, ntawd mas tus daus yeej yuav muag no. Yog koj tias tsis npaj siab no los tsis ua li cas na. Yog koj npaj siab mas npaj kom tau nyiaj tuaj yuav na, 100 lab no na. Ces loo thwj tsis ntau pes tsawg ces tsis ntev ces tau hlais mas. Seb yog cov no yog ua tsis ntev lawm, nco qab sib loj liag kom txuas tas no, zoo tas ntsis no. Ces tuaj kom yog txiav xwb, kuv tsis tshua keej thiab, tsis tshua keej txiav thiab, yuav ua li cas ua li cas. Ib pliag seb koj nyiam xiab yuav faj lus yam koj na. Faj rau hauv YouTube no mas, kuv tso tom YouTube mas koj thiaj pom, koj thiaj pom peb os. Ces yog tias xa duab xa ub xa no ces tsis pom li qhov video hauv YouTube na. Hais rau koj xwb, cov ces ib yam lawv kuj tsis tshua raug kuv thiab, xyov lawv xav li cas hab yom. Koj txiv tub ces kuv thiaj yees rau koj xwb. Ib tsoom phooj ywg los saib los yeej tau ib yam nkaus na, es ib chim kuv muab tso rau YouTube es koj thiaj pom na, koj los saib kuv tus YouTube thiaj pom. Tso kom pom. Kuv mas ntshaw tshaj plaws, npau suav toog lawm. Tsim dheev ces tias tuaj txiav yas pem yog ces hu xov tooj yog ces hnub no wb thiaj li tuaj txiav ceg yas yom, zoo no ces tab tom zoo pham thiab, lwm xyoo thiab hab yam zoo pham thiab lawm. Mas kwv tsheb tuaj ti nkaus no, koj nyiag xiab tsham na. Kwv tij kwv npawg ces yuav sib taug qab no ho. Nyob deb deb muaj mob muaj nkeeg cas los ho ntaus lus tuaj thiab na. Nkaus tau ib ob hnub no ces kuv kuj nyob thiab tab sis mas hnub puas zaum tau tsis khoom li na. Yog cov yog hlais qhov no na, yog cov loj, yog cov thaum yog kawm pos plaub na, kawm mos plaub tsis yog pos plaub, ces yog rov qab tuaj pib hlais nag hmo tag kis no. Qhov hlais xwb, cov loj no tau tuaj saib thiab lawm. Yog cov loj ces loj loj li no, nrog Suav cov yog nrog tawv to xwb. Ces seb mas nrog zom zaws tiag. Ntoo yas ces hlais no ces tsom tshua ncaj thiab me ntsis co. Lub no mas yeej muaj txab thiab no, tsis ntev ces tau muag thiab. Ntuj los nag dhau lawm. Lub tom no tsis tshua nkag ncaj, yog qhov no ua tsis ncaj lawm. Dai ntsia hlau xwb. Cov no yog dai ntsia hlau xwb yog. Kuj nrog tawv to thiab tab sis yog qhov txhuam ya tag nrho no thiab sub, loj tshaj plaws li os. Koj nyiag npau tsam cov na. Ua tsi mas yuav tsum npau suav toog no yus thiaj ua tau thiab, yog yus tsis tshua npau suav ces ua tsis tau thiab. Muaj txab kawg thiab sav. Nrog tawv to no tiag. Ob qhov no mas ntshe ib tiag ntxiv xwb ntshe puv tais lauj. Loj tshaj plaws li qhov no yog tias 400 tab sis mas tuag tuag lawm yog. Twb tau li no ces tau me ntsis nyiaj si mas. Qhov no mas cog puag thaum Suav cog na, xyoo 2004 2005 na. Thiaj luaj no na. Seb mas yog rov qab los tua yog cov yam muaj nqes ne. Ntau kawg tias 300 tsob los li cas no lawm. Ob, cov khaub daim teb no muaj pos qaub no ntxim xav nqaij ntses luaj ne. Muaj pos qaub tshaj plaws khaub daim teb no. Ob, cov pos qaub no kuv nyiam xyaw nqaij ntses tau tau. Ob, koj cov yog zoo nkauj kawg. Tam sim no zoo nkauj kawg, ob peb phaum. Cov no ces twb loj loj, loj plab hlaub ntag. Cov no puas yog koj cog li wb hais na? Nws lub pob no thiaj siab siab na. Cov no na, koj muab cog tas ces tus kaus cuav tuaj saud ces koj mam pha puas yog? Nws thiaj siab puas yog? No mas lawv tias hlais mas tsis tshua mob duav na. Txij ces cov pib xwb yus li ces. Cov no tob kawg no. Tsaus no tej twb pom na, kuv los kuv xav pom kawg thiab. Pab thaub ces nias pha mas tab tom zoo pha. Zoo tiag. Ces mas mos tsis mos, tam sim no zoo tshaj plaws na. Pab cog tau yam zoo nkauj tiag tiag, thiab no mas nyiam tag tag kuv. Cov no mas zoo nkauj tiag tiag na yog. Nws mas pes thiam pes thiam no na. Ne zoo nkauj tshaj plaws. Pes thiam no zoo tiag tiag. Ob kab no tiag, kab no kuj zoo nkauj tshaj. Tam sim zoo tiag tiag, loj tiag, zoo nkauj tiag, tawv txhia yam no mas nquag tshaj plaws, nquag nyob tom teb tshaj plaws na. Swb ua ntoo yas li na. Lawv ib co mas lawv hu yas dawb, yas dawb, yas thaib, yas dawb, yas thaib mas nws muaj ob hom. Muaj ib hom mas hom lawv hais ntoo liab, ib hom mas hom ntoo dawb. Ces yog hom ob tsib cov dawb thiab zoo. Cov yas mas yog cov tsau pua ces yog cov tau tau ntawm no. Cov no ces kuj yog ntoo thaib yam nkaus thiab, ntoo thaib mas nws muaj ob hom. Cov no koj muaj txab dua xwb na, yog lawv hais. Cov ob tsib ib muaj txab dua. Kuv pom lawv tso tso hauv thiab lawv hlais. Cov ob tsib ib mas yog cov tawv dawb cov tawv tuab, ho cov tom no mas tawv ib tuab yam, cov no mas nws loj tuaj mas nws ua ib nraus xwb. Tus ntxhov li koj mas nws muaj txab kawg. Nws ua ib nraus, ho cov ob tsib ib no mas nws ntxhov, nws ntxhov thiab nws dav dav ceg nqha. Faj lus los koj nyiam xiab seb, koj yuav faj lus li cas rau hais rau hauv no thiaj pom. Cov yas no ces kuv npaj, cov yas ces kuv cog tau, yog muab, yog thaum ua yub ces kuj 4 xyoos, sis thaum muab cog rau rov qab nplaum ces thaum nws loj no ces yas 3 xyoos xwb. Tiam sis yog lais thaum cog yub ces 4 xyoos lawm. Seb koj puas tuaj nrog wb ua yas pem no lawm. Yas ces yog tuaj txiv cog yas na. Thaum luaj li tej tsob no mus ces koj tsis tshua tau ua, tos hlais xwb. Rau qhov kuv khuv ua kuv cov yas loj pem, ces luaj li no ces koj tseem ib xyoos koj luaj ib lwm thiab los nroj vov tsis tau lawm rau qhov nws loj ne. Ces faj lus no rau koj na, yog koj ho nyiam no los tuaj peb ua yas pem no, peb pab txiv tub nyob pem no. Ces kuv muab chiv lais tias kuv 400 tawm tsob cov pem xwb ces yog muab chiv lais ces ib hlis ces yog koj rau siab tsis tau kiag los twb tau 6 lab tau ib hlis lawm na. Ces yog koj ua tau li kuv cov yub zeg no kuv ua tam sim no yog 3,200 tsob. Ces yog niaj hnub tam sim no yog muab lais ces tam xu yog ib lus 15 txhiab no yom, ces ib hlis tsis tau kiag los yeej dav qhov 40 lab tau ib hlis na. Ces tus nyuj ob xyoos no ces kuv kuj nyoog tsis paub ces xyoo tom ntej mus saib li cas ho ob xyoos ces nyuag poob nqes thiab na. Nyoog kiag li lauj. Tej laus ib txwm ua laus laus no, wb faj lus rau koj. Ho cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube, Facebook los yog nej pom los txhob xav cas na, rau qhov tias peb pab txiv tub yuav sib faj lus hauv YouTube no es sib tiv tauj na, ib leeg nyob ib rooj ntuj, wb nyob Luam Phaj Npas los yawg nyob Xab Nyab Npaus Lis no yom. Ces faj rau uas cov foom faj los kiag rau koj na. Yog koj pom ib co clip video no mas yuav tsum xyoo tshiab no kub siab tuaj saib wb thiab. Yog koj nyiam ua no mas npaj nyiaj tuaj yuav daim kuv hais koj 100 lab zoo yuav na. Ua koj hais uas kuj tsis ntau thiab, yog muaj nyiaj muag koj cov qeb tuaj ua, txhob muab nyiaj muab phob es vaj tse nej ua tau tag, yog na koj yog lawv teb chaws tsis ua los koj tuaj pem no teb chaws ua ces tuaj ua pem no, mas rov qab mus ua teb qeb na koj li hnub es qeb tsuag tsuag lawm kuv tuaj na koj wb mus lob tshuaj pem ub. Ob qeb ib dos nws ho paus thiab nej cov qeb cauj na, ces yog tias tom ntej no ntshe yuav tsuag ces yuav swb ntoo yos ces yog koj nyiam no los kav tsij tuaj cog, tsis tau lig neeg tab tom cog na. Es faj daim video no rau koj yom, koj mam li los saib na, ces kuv tso tawm no rau koj es kuv twb thaij no thiab tso yog koj kawg nkaus. Tag kis no ua npau suav dub rheev os, kuv thiaj tuaj tias tuaj txiav yam coj mus pham no, tshuav peb tsob thiab no yom, ces xyoo tshiab seb puas npaj tau ua thiab. Yog tuaj ua ze cheeb tsam no los ho tuaj txiav cov ceg ya no mus, cov ceg ya no kuv xaiv cov zoo zoo los cog xwb. Yog tuaj npaj ua pem no ces yus pab txiv tub ces tuaj txiav yog cov no xwb. Tom tej ces laj laj tsa ncauj hais na, ces seb li cas na, yog tias yuav yub no los kuj tsam lwm hnub ho kim kim thiab na, yog koj yuav yub cog ces kim kim thiab, lawv laj laj tim toj lawv thiab. Faj cov lus video no rau koj es nej cov peb pab pawg kwv tij mas ua saib yog no txawj tsav los yawg thiaj ua tau ntau thiab. Yog cov mas yawg hlais tau ntau thiab yawg ua tau ntau heev lawm. Tiam sis yawg nyob deb dhau ces yawg ua nrad yawg tsis los raws peb na. Tseem ntshe yuav lam ua ib siab nyob rooj teb no tsis mus qhov twg li los. Yog koj nej ua na koj los yeej tau mas, ua na koj los yeej laib, yog muaj av ces mam tuaj yub pem no mus cog na koj tau yam. Ua tau yub mam li tuaj yuav pem no. Khwv tshaj plaws tsis tau nyob ntuj tshav ntuj nag mas koj pom tias li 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 mas ko taw mas los av li ho kev mas phem tsis phem mas ho yog khwv tiag tiag ho. Tsis mus los tsis tau ne, tshav ci ces yuav tau mus nrhiav noj na. Ces yog tias cog na koj los haj yam zoo nrhiav tej qhov av cog koj na. Faj lus no koj xwb, tom ntej peb cov txiv tub thiaj li tsis txom txom nyem luag tej na.